Muy buenos días, amigos seguidores de Radio Interactiva FM de la ciudad de Curuguaty, péicha ko árape en vivo, ñaime hína desde Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Regional Curuguaty, mbo'ehára David Galeano Oliveira ndive, peteĩ guarani ñe'ẽ guarani guakãhára. Ymaite guive ko'ág̃a peve ningo oĩ ha ko'ág̃a rupi ikaria'yverei ko ñane amigo péina ko árape jajotopami hendive después de mucho tiempo. Aréma ningo ndajatopavéi hese péina ko árape jareko la ipresencia en la ciudad de Kuruguaty ikatu hag̃uáicha mitãnguéra ha maymavaitéva ikatu hag̃uáicha orekovemi pe conocimiento ha'e rupive ko heta mba'e tapicha ha ha'e ningo hetaite olucha va'ekue en aquel entonces pe guarani ñe'ẽ rayhupápe ha'éva mbo'ehára David. Ha che ningo aikuaaseve chugui ha aikuaakaseve peẽme avei para la gente de Radio Interactiva ohendúva hína en este momento ha upéicha nde avei hína en estos días de la semana ikatu hag̃uáicha ág̃a jaikuaakave mitãnguéra, mbo'ehararã, mbo'eharakuérape pe ñane ñe'ẽ guarani. Buenos días, mbo'ehára, mba'éichapa nde pyharevemi hína? Iporãmínte ha nde ha opavavete ñande recha ñanerendúvape avei peteĩ maitei horyvéva. Ajépa nde, reikomporã mbo'ehára? Añeha'ãmbaite. Aiko ápe ha pépe che resãi. Rekorre ñane retãpy tuichakue jave mbo'ehára. Ha añetehápe pe guarani ha Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rupive niko hetaiterei henda rupi aguata, aju, aha, cien distrito-pe Ateneo omba'apo ko'ag̃aite peve. Cien distrito. Nde reñepyrũramo nde mboyve jey oĩkuri, oĩma va'ekue voi cien distritos a nivel nacional. Región oriental completo Ha Chákope katu el único lugar Ateneo ndikatúi haguépe og̃uahẽ mombyryetereígui, ndaipóri tape ijetu'u ñag̃uahẽ hag̃uángo Alto Paraguay. Alto Paraguay. Upéi Boquerón presidente Ayo-mípe oĩ avei Ateneo. Añetéiko mbo'ehára, aguerohoryete ningo ko árape ko charla educativa jaguerekóva temimbo'ekuérape hína ko'ãva ningo oĩ ojerecibíma, ojerecibítava hína, oĩ ningo opaichagua tapicha mombyrymyrýgui og̃uahẽva hína Ohenduségui pene ñe'ẽmi ha oaprende hag̃ua hetave mba'e. Mba'épa ja'emi mbo'eharakuérape ha mitãnguéra maymáva hoy en día oñe'ẽ hag̃ua guarani ñe'ẽme ostudia hag̃ua hikuái porque kóa ningo no solamente guarani, ndaha'éi guaraníme añónte ñañe'ẽ, ñañe'ẽ mokõive ñane ñe'ẽme ha ahendu haguéicha ere hína angete herãnte fuera del micrófono ko'ápe jaikéramo ña Ñaikũmby porãve castellano peguáva palabra porque ápe nañañemoñyngtái peteĩ ñe'ẽme añónte. Upeichaite, pe jahekáva ko'ápe pe guarani ñe'ẽ jaikuaa porãve hag̃ua, ha ijyke rehe ñamboguata pe castellano, ha ha'e haguéicha ko'ápe opavavetévape ndaha'éi upe hague rehe ñamboykéta umi ambue ñe'ẽ, pe arapykuéri ikatu jaikuaa inglés, francés, portugués, taha'e ha'éva, ág̃a ko ñane retãme. Ko'ápe ñaimehápe, Kuruguaty, Kanindeju, jaháramo San Pedro-pe, Itapúa, Ñe'ẽmbuku, jaha jahahápe jajuhúta hetaveha oĩha umi guarani oñe'ẽva. Ha pévango pe tekotevẽ akóinte ñamomba'eguasu. Jepémo heta mba'e ojejapo pe guarani ojejuka hag̃ua, nde rehendúkuri aja umi oñemoñesũ va'ekue, guaraníme oñe'ẽ haguére, ojejurupete va'ekue umíva. Jepémo umi mba'e ojehu, pe guarani nomanói. Ko'ag̃aitépe ojepuru ha hetave ko'ag̃aitépe ñane retãme oipurúva guarani ñe'ẽ. Heta ha amaña ningo mbo'ehára siempre pe tapichakuéra tetã ambuégui oúva ñane retãpýpe. Mba'e iporã va'erã ja'e ichupe hína doctor-kuéra. Doctora-kuéra tetã ambueguáva ningo Noñe'ẽiramo guaraníme ndaikatúi oipohano pe ñane irũnguéra paraguáyope, ajépa? Upeichaite, ha umi mba'asykuéra ñande jaikuaángo oĩmbaite guaraníme. Upéva angete che mandu'a hína ko'ápe, pe kambyru jere, ojeo, py'aruru, tembe, tembevo, topepireko, oimea guivéngo herapaite guaraníme, ha umi pohãnohára, médico ja'éva ha pohãnohararã umi oñemoarandúva, umíva ndoikuaáiramo reimínte oikóta ñande apytépe, ndikatumo'ãingo omba'apo ndoikuaáigui pe ñande rapicha ñe'ẽ. Ha sy, túva oñemboja taha'e ha'évango guaraníme he'i pe imba'asy. Ha tereho rehohápe ikatu amoite amombe'u haguéicha angete hospital de clínica-pe, pe Paraguaýpe. Ha ndéve reikéva guarani rehendu. Ko'ag̃aitépe che mandu'a pe oisãmbyhýva pe hospital de clínica niko peteĩ angirũ ikatupyrýva pohãnohára ha'evéva, ha'e héra Jorge Yuvi. Ha peteĩ jeýve oñepyrũvo pe mba'asy ruvicha pe pandemia, che renói ha he'i che ajepy'apy hína David, he'i chéve, heta ñande rapicha hasykatúva og̃uahẽ hína ko'ápe pe coronavirus Oreko vai chupekuéra. Ha pe che py'apyvéva he'i che marandu oĩva guive ko'ápe oĩmbaite castellano-pe ha oumíva guive oñe'ẽ guaraníme. Ha he'i che pévape ndikatuichéne ñambohasami guaraníme. Ha roñepyrũ rombohasapaite. mba'éichapa ja'e la tapaboca, mba'éichapa el lavado de las manos, umíva jepe oĩrã peichahágui ñande rapicha he'íva pévango che aikuaa, ág̃a oĩ heta ndoikuaáiva oñe'ẽvéva guaraníme. Ha upévare ja'e hína pe marandu, taha'e ha nde voi rejapóva ko'ápe pe interactiva rupive, pe marandu nde remog̃uahẽ guarani ñe'ẽme, ñande rapichakuéra guarani oñe'ẽva ha ambue oñe'ẽ oiporúvape avei. Ág̃a ñande retave guaraníme ñañe'ẽva. Ñande retave ama'ẽngo hína ko'ápe ko ta'angambyrýpe ohechuka hína guarani ñe'ẽ jarekoha 38,5% mbo'ehára la guarani ñe'ẽtépe, guarani castellano 30,6%. Castellano tépe nde oñe'ẽva jareko michĩve voi pe guarani ñe'ẽmeguágui, jareko 28,5%, ha pe oñe'ẽva inglés, portugués térã ambue otro idioma-pe katu jareko 2,1% nde voi. Upeichaite, ha umíva pe 2,1 pe oike jey, ndaha'éi umi pytagua año, pe brasileño, ápe jarekóva, oñe'ẽva inglés, pe alemán, pe umíva, oĩ avei umi oñe'ẽva ñande yvykuéra, mimbyga, paĩ, ava guarani, umívango oguereko jey iñe'ẽteete, ha umi oike hína umi imbovyve apytépe. Ha pe ambue mba'épe ere va'ekue hína, ñande ñambojoajúramo umi bilingüe, pépe he'íva, che amombe'u kuri pe che rehe ojehu va'ekue, chéngo añe'ẽ raẽ va'ekue guaraníme ha upéi ae aikuaa castellano. Ha hetaiterei ko ñane retãme oĩ oikuaa raẽ va'ekue guarani ha upéi castellano. Ha péva tuicha mba'e, oĩngo peteĩ ciencia hérava lingüística, ha pévape oñemoarandúva oikuaa porã pe ñe'ẽ ypy, pe primera lengua ja'éva, pe ñande rogapýpe ñahendu va'ekue, jakakuaa ojepuru va'ekue, péva imbaretépe ñane apytu'ũme. Ha ikatu oike castellano, ikatu oike inglés, ág̃a pe imbareteve akóinte hína pe ne ñe'ẽ ypykuépe guarani. Nañanderesaraivi oĩ chugui justamente la semana pasada un red internacional peteĩ canal-pe, canal chilena-pe ahecha mbo'ehára la había sido raka'e isy la paraguaya ha itúa la chileno. Emohasamína chéve pe pasame la silla he'i rangue ningo emohasami che pe silla. Upéicha. En un canal televisivo en otros países. Ha upéva ko che ha'e mokõi ñe'ẽ oipuru porque ha'e ndahesaráigui la iraísegui. Ha upépe oiko la comentario de que nunca nañanderesarái pe ñane retãpýgui, heta tapicha paraguayo oĩva tetã ambue rehe omba'apo hag̃ua rehehápe térã ambue otro hendápe ohóva hína ojeguerreáva hína, ndohejái pe guarani ñe'ẽ. Ág̃a otokami vovénte chupe ha'ekuéra ojotopáramo hína guarani ñe'ẽme jeýma. Ha pépengo oĩ pe opavavéva ñahendúva jepi pe jaikoha rupi he'íva ñande rapichakuérape techaga'u. Techaga'u. Nde resẽvo ko'águi pépe reñanduve hína. Chéngo aja jepe la España umi rupi ha pe peteĩ mba'e ahechakuaa va'ekue. Che ag̃uahẽ rehe amoite oñemboja peteĩ mbo'ehára ha nachemomaiteíri castellano, guaraníme mba'etekópe, mba'éicha reg̃uahẽ mbo'ehára amoite España-pe aja. Ha hesénte ra'e roñe'ẽmbaitéta guaraníme. Péro ha'e guaranímente voi, ko'ápe che ahechaga'u rojujuhumimi sapy'apy'a roñe'ẽ guaraníme, tembi'u Paraguái terere oimea guive peve ojambareteve. Reñandu pypukuvépe nde reko ha Ojehayhuve. Ojehayhuve. Ha pe añetehápe hína pe nde erévape, toiko Chile-pe, toiko Perú-pe, Estados Unidos-pe, toiko oikohápe pe ñe'ẽ ypy, pe primera lengua, péva omba'apo mbarete ñane akãre. Ahandu avei rejapo hína kuri comparación pe tapicha hasýva'ekue jugador paraguayo de la selección paraguaya ajépa Salvador Cabaña ohóramo guare en coma upéi ovolve jey ha la primera palabra en guaraní ha umívango oikova'ekue mbo'ehára David. Upeichaite, pévango peteĩ cuestión ja'étaramo España ñe'ẽme una cuestión científica ja. Sí, señor. Ha péva ohechauka hína mba'éichapa pe ñe'ẽ ypýpe primera lengua imbareteve. Ha'e oñe'ẽramo de castellano-pe, oikohárupi castellano-pe, ág̃a pe hógape ko'ápe itúva, isy, pe oikohápe Itaguápe ha'e guaraníme ojepokuaa jepe. Ha mba'épe hasy, hasyetékuri ha'e oñemonge chupe ajéva heta ára oĩ péicha ha pe opa jeývo pe opúpe ijurúpe pe guarani. Ha upéi ae oike ichupe castellano-pe, pévape ohechauka pe ja'éva hína pe mba'éichapa pe ñe'ẽ ypy imbarete ha péva ha'e hína pe guarani ñandéve g̃uarã. Ñande rógape ko ña heta mba'e voi ñaaprende ñande jaikuaa voi pe ñande rógape, ahendu rejapo ichupekuéra algunas comparaciones, ha péva ningo orrespondéne hikuái dos hendáicha, castellano ha guaraníme, ha ko'ã mba'e ningo nañaneresaraimo'ãi araka'eve, mbo'ehára mba'épa ikatu ja'emi mitãnguéra maymávape hoy en día, ñane retãpy rehe hína ohecha ohendúva tetã ambue rehe avei a nivel nacional y Sudamérica, he'íngo la redes sociales-pe ko hoy en día ñag̃uahẽ lo mitã rendápe avei, a través de medio de radio interactiva avei ñag̃uahẽ opaite henda rupi ko ñane zona baja, ohendu hikuái directoite voi hína, ajépa pene ñe'ẽmi ikatu hag̃uáicha ñame'ẽmi algún consejo, algún marandu mitãnguéra oikuaami hag̃ua mba'érehepa guarani ñe'ẽ ikatu ko'ẽramo ára ñañemokatupyry. Ha pe mba'e tuichavévango pe guarani ñanemba'eteete apeguare voi. Ha ñande ru, ñande sy ojepokuaa jepe, umi oñorairõ va'ekue ñane retã rayhupápe, pe guerra contra la Triple Alianza-pe, Chaco ñorairõ, Guerra del Chaco, umírupengo pe guarani ñe'ẽpe ñanembojoaju va'ekue. Ha opa mba'e jajapóva ñande rogapýpe guarani jaipuruve. Ja'évo terere guaraníma, ja'évo chipa guaraníma, ja'évo tatakua guarani, oimía guive pe jaikoha rupi jaipurúva guarani mememe. Ha péva nahi'ãi oje'o ñandehegui. Ha peichahágui ogue mba'e. Jepémo péva hasy ojehu hag̃ua. Ñande retaiterei gueteri jaipurúva guarani ha ndaha'éi voi ñane retãme año. No. Argentina-pe oĩ oñe'ẽva guaraníme, Brasil-pe oĩ, España-pe. España-pe, Estados Unidos-pe, Bolivia-pe. Ha péva he'ise hína jarekoha guarani heta ára tenondevévope g̃uarã. Ág̃a pe hi'ãva ogapýpe jaipuru. Oĩ sapy'ánte mitãmimi ko'ág̃a kakuaáva ha oĩ túva sapy'ánte sa'i oñe'ẽva chupekuéra. Pévango iporã ja'e chupe ejumi, eguapy, jakaru, jaha, jaguata. Péichante nañañepyrũ. Ha upéi pe mitã ág̃a ojepokuaavéta ha ojepokuaavévo ohayhúta, oipurúta ha omombaretéta pe guarani ñe'ẽ. Ahendu avei oĩ instituciones educativas jepa mbo'ehaópe ojepurahéi gueteriha himno nacional pe guaranimegua ha igustoite mbo'ehára ñahendu ha hi'ã nga'u ra'e ha'e hína péicha meme nga'u ra'e. Ha péva, péva pe, pe mba'e tuichavéva ñande jaguerekóva pe ñane retã rechaukaha hína, pe ja'éva chupe himno nacional, pe ñane retã purahéi guasu. Upépe ñande ja'epaite hína pe oguerekóva pe ñane retã. Ha pe ipahaitépe ja'évo hína pe Paraguayo República o muerte ha mba'e umíva, ajépa? Umíva ñande reheguaite hína. Sí, señor. Ha péicha avei ñande ñahendu jave og̃uahẽ pe Chaco rehegua, Ipúpe Emiliano Ore, Trece Tuyutĩ, Rojas Silva Recao. Umíva ñanemopirĩmba sapy'ánte ñahendúva, ja ñanemboresaypa sapy'ánte. Upéicha. Ha pe ayke rehe oñemombe'úramo ñande mba'eichaitépa ohasa asy hikuái. Ha mba'éichapa oipytyvõ kuri chupekuéra pe guarani? Guaranímente voi ko ha'ekuéra oñe'ẽ. Guaraníme. Upévare umi mitãmimi mitãrusukuérape ani hag̃ua peichahágui omboyke pe ñane ñe'ẽ. Toipuru ára ha ára tomoĩa ijykerekuéra rave inglés, francés taha'e ha'éva. Ha pe ñane mba'etéva, péva tekotevẽ ára ha ára ñamombarete. Upéicha. Heta tiémpoma mbo'ehára David reiko ko guarani ñe'ẽ rapykuéri. Rehayhu ha mediantente avei che ha'e tapichakuéra paraguayo ke ohayhuha ko ñande guarani ñe'ẽ, porque heta niko ejepersegui de aquel entonces ha ata oingo nde reime. Ndéiko peẽ entre mboy peime raka'e mbo'ehára kuápe ko oñakãrama mbarete ikatu hag̃uáicha ku ñande guarani ñe'ẽ ani ikangy mbo'ehára. Ha oréngo roñepyrũ va'ekue mbohapy, Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní 1985-pe. Ha mbohapýgui ko'ág̃a ropyta mokõi. Oĩ peteĩ Mávapa raka'e la tenonderã pe pe mbohapýpe? Mbo'ehára Carlos Ferreira, ndahi'aréi pe omoakãva pe Academia de Lengua Guaraní, che, ha peteĩ mbo'ehára hérava Arnaldo Valenzuela. Ha'e ojei orehegui ohayhu, oremoirũ jepi, ág̃a ha'e omba'apo ambue mba'épente. Ha ropyta ore ha upéi roñepyrũ romongakuaa roho, pégui oĩma tapicha, ápe mbo'ehára Teresa, Pelina umi oñembojáva, mbo'ehára Nilda umíva, profesor Pablo ha umi oñemboja, oike, oĩ Ka'aguasugua, oĩ Ñe'ẽmbukugua, péicha rojoaju ha peichahápe hetave oho. Ha pépe nde rupyty mande ha ambue tapichakuérape. Ko'ag̃aitéramo Ateneo-gui osẽvango hína 30.000 rasami mbo'ehára, formado gratuitamente para el Estado paraguayo. 30.000 mbo'ehára. Rasami. Ha oĩ 130.000 tapicha ojapóvape hérava curso básico, pe primer año. Primer año. Primer año. Umíva haimetete mbo'ehára memete hína he'iva'ekue, chéngo aikuaasénte mba'éicha jahaiva'erã, mba'éicha ñamoñe'ẽva'erã, aikuaase umi ñe'ẽndy vocabulario, chéngo mbo'ehárama voi. Ha umívagui opytava'ekue 30.000 omohu'ãva pe profesorado. Ha pe ary jey ko'ag̃aitéramo oĩ más de 10.000 licenciado en lengua guaraní. 10.000 Ha umi licenciado en lengua guaraní. licenciado riregua oĩ la maestría ojapóva más de 1.500. Iporã. Ha oĩ jey la oñemoarandúva'ekue oiko chuguikuéra doctores en lengua guaraní, ko'ag̃aite 200 rasami. Umíva ha'éna pe Ateneo rapykuere ko'ag̃aite ombotýkuri septiembre-pe 38 años. 38 años. Ha pe 38 años ijehegui omba'apo. Ndaipóri pytyvõ ome'ẽ Estado, ndaipóri pytyvõ oúva ambue tetãgui, péva Ateneo ijehegui omba'apo. Ha peichahápe omoirũ ko ñane retãme ha ohekombo'e heta tapichápe. Nda'arevai mbo'ehára oipe'asemo'ã ko guarani ñe'ẽ hikuái ha ahecha heta pe ñorairõ hendivekuéra ikatu hag̃uáicha opyta, porque mba'éiko la oikóta pe ereva'ekue hína la de repente jajekatiga jeýta mba'éramo pe ñañe'ẽ haguére guaraníme. Ha pévape ijetu'uvéva, sapy'ántengo ñande voíve ñande rógapýpe ñañemoñepysãnga pe guaraníme. Ndajaikuaáingo mba'eichahápe, ndajaikuaa porãingo mávapa oĩ péva kupépe. Ha oĩha voínte sapy'ánte ndohekúiva pe guarani oĩmimi peteĩ. Ndahetavéimango. Ha oĩha, oĩ. Ha pévango pe tekotevẽ ñande, ñande retaháicha, nde ne rembiapo rupi ambue tapicha péicha ojapóva avei, ára ha ára ñañeha'ã pe jaikoha rupi ñamombarete, pe ñamyasãi, jahayhuka pe ñane ñe'ẽ. Ha che upéva amomba'eguasu pe ne rembiapo hína, pe nde rejapóva reñe'ẽvo guaraníme, remyasãivo marandu guaraníme, péva tuichaiterei mba'e. Nameméi jajuhúta tapicha péicha ikatupyrýva, ndaha'éi reimégui ko'ág̃a chendive, péva peteĩ mba'e tekotevẽ avei amyesakã nde reimégui ko'ápe ha remba'apógui tuichaháicha guarani ñe'ẽ myasãi ha ñemombaretépe avei. Ha chéko pene ñepytyvõ rupive aimbo'ehára añeha'ã siempre aime ko guarani ñe'ẽ apytépe, lunes a viernes. Ñambotýmango mokõipateĩ ary, 21 año consecutivo-ma ininterrumpido, ndajarekói pausa. Ome'ẽ ñandéve tesãi avei ñande Ru Guasu, upéva rehe siempre aime ijykerehekuéra lunes a viernes, a través de las redes sociales, a través de la radio, ñag̃uahẽ ningo, las redes sociales ningo ramo herãnte ko osurgi, pero si oñeg̃uahẽ lo mitã rendápe, pya'eve ñande topa lo mitã. Péro upéicha avei pe rádiope ñaiméramo mbo'ehára hína, ñahenduka chupe pe ere va'ekue hína pe Rojas Silva rekávo. Eñemahinamíntena mbo'ehára ko'ág̃a rupi mba'éichapa pe ñane música paraguaya, músicos paraguayo ogueraha tetã ambue rehe, oguero'ayvu, oguerosapukái. Péva ko ñande ymavémi ndajaguerekói va'ekue péva pe oportunidad. Ñañediscrimina ha mba'e ñambopúramo polka andevémi. Upeichaite. Ha ko'ág̃a hetaiterei oĩ mitãrusu oikéva umi omyasãivape ñane ñande purahéi guaraníme, ñande reko. Nde rehecháta hína ndahi'aréi ojehecharamo, oñembojopói umi tierra adentro ha mba'e oho ambue tetãme. Oĩ Berta Rojas, mbaraka mbopuha ojehecharamo, ha'e ombopu mbaraka ág̃a pe ombopúva apytépe umi purahéi Hetaiteve umi ombopúva ha'e oĩva guaraníme. Ñande jahecháta ko'ág̃a umi ipyahuvéva, oĩve umi opurahéiva apytépe hetaiterei mitãrusu. Nde rehohápe ejuhúta péva. Ahecha avei Ayelena Alfonso-pe Ñanduti de Oro mba'éichapa ogana ha ãvango niko juventud, 21 año oguereko pe mitãkuña mba'éichapa pe ñane música ha ha'e ogueraha Estados Unidos-pe. Pépe raẽ ha ogueraha ko tetã ambuépe ha upéi katu okorre la internacionalmente. Ajépa. Upéicha, ha péva mba'e he'ise hína pe ñanemba'éva iporãha. Ha tekotevẽhánte ñande ñame'ẽ chupe pe henda tee. Heta jey ñande ñañomi pe jaguerekóva, térã ñande voi ndajahechakaséi ñande katupyryha. Ha péva tekotevẽ ñande avei ja'e, ndaja'éiramo ñandépe más he'íta ñandéve. Oúta pe peteĩ pytagua akóinte he'i ñande iporãitépe upe peguerekóva. Heta jey péva ojehu. Ág̃a hi'ãma ñande jajehesape'a, japáy ha ja'e jarekóva ko'ápe ko iporã. Ha ikatu ñamoporãve ha che aikéva amba'apo ajapóta peteĩ tembiapo iporã. Pe jajapóramo ndaipóri avave ñandejoko va'erã. Upeichaite. Péina ningo péicha ko árape ñaime mbo'ehára David Galeano Oliveira ndive. Ha'e ningo la ñane ñe'ẽ guarani guasãihára ha oguakãhára avei che irũnguéra guete táva guasu Paraguaýpe. Siempre ha'e oĩ ñande yke rehe oĩ. Ha la igustoha hendive che irũnguéra ndaha'éi chéve añónte. Ambuevéva tapicha guarani ñe'ẽme ha'etévaicha ko ikangyléntova hína, ndorekóiva pe conocimiento puro ajépa ikatuha ojevale hese oĩ tetã guasu Paraguaýpe, ha'e upépe la hekoha hína, ndopytáiramo jepe, oreko iñirũnguéra omoirũva ichupe ikatuha hína ñag̃uahẽ hendápe, jajevalemi hese, hetave mba'épe pe material rapykuéri, pe libro mi rapykuéri guarani ñe'ẽme térã katu algún diccionario ajépa nde. Mbo'ehára, para los amigos seguidores de Radio Interactiva FM, para la gente de Curuguaty, Canindeyú, peteĩ mensajemína jahejami chupe ande parte olava ko guarani rayhupápe mbo'ehára. Ha peteĩ maitei horyvéva opavetévape, ha ára ha árakena ñañeha'ã jahupi yvate yvatevépe ñane mba'évape, ñane ñe'ẽ guarani, tove tomimbi, tovera ha tojajái ko ñane retãme ko yvy ape ári avei. Tajahasa porãite, tañaneresãi, tañandepy'arory, Tañandekatupyry, tañanembarete ára ha ára. Aguyje ndéve mbo'ehára David Galeano Oliveira, peteĩ guarani rayhupápe oñeha'ãva día a día.